Ngokuphazima kweso izozwakala impalampala emafini. UJesu ekhuluma ebiza umakoti, yena uyabe semafini laphana ekuvenue yomshado. Abangcwele bazovuka omunye nomunye ngohlelo lwakhe. Sihlobo sami, kuzahlwithwa ongcwele, kuzahlwithwa ongubo zakhe zimhlophe, azingcoliswanga ngumhlaba, kazingcoliswanga nguSathane, inhliziyo yakhe kayikhohlisekanga, kayoniwanga nguDiyabolosi. Kholwa kuKristu uyavuka kwabafileyo. Kristu ungabambelele kulungeni uzavuka. Kristu luyisa ukuvuka, uvuko lwakuqala. Sizaba thina sesiyithi bazalwane, haleluya, sime nenkosi. Mazviita Baba kutipa nguva yakafanana neiyi, Ishe. Tinotenda kuchengetwa, tinotenda, Ishe wangu, nokumutswa, tinotenda nazvo zvose zvamatiitira pano, Baba. Heri sangano renyu, tasvitswa pamberi pechiso chenyu, Baba. Tiropafadzei nazvo zvose zvichatevera, Baba. Hoyu muranda wenyu tinaye, Baba, tinotenda. Hava vadikani tinavo, Baba, tiitirei zvakanaka, Baba. Tiropafadzei tose, Baba vangu, nezita rinogara nokusingaperi raJesu weNazareta, amen. Sibonga inkosi, sihlobo zami, sesifikile esikhathini selizwi lenkosi. Sesiqala ke, bazalwane, ukufunda ezwini likaMlimu. Ilizwi likaThixo yilo esililandileyo lapha. Haleluya. Sisendlini yegama likaJehova, malibonge igama lenkosi. Sivumelwe ke abaphathi abahle, basivumele lapha abakhokheli belizwe, umlimu ukhulume labo, balalela ilizwi likamlimu, bavula amathuba ezinkonzo. Oh, siyajabula ukuba sethempelini. Inkosi mayisibusise sonke. Kumnandi ukuba sendlini yegama likaJehova. Lapha kakulali muntu, lapha kuhlala igama likaJehova. Haleluya. Igama likaJehova leliyana. Uyakhumbula uDavida ehlangana loGoliyathi? UDavida watshela uGoliyathi wathi, "Wena ubuya unjalo, mina ngiza kuwe ngegama likaJehova." Wamnqoba, angithi? Manje nxa sibuya endlini yegama likaJehova, size endlini yamandla. Abagulayo bayaphila, yes, izoni ziyasindiswa, abangangcweliswanga bayangcweliswa, namandla kaMoya oNgcwele ayathululwa phezu kwabakhulekayo. Oh, siyabonga uba senkonzweni lezi nsuku. Umlimi, sisendabeni bandla eyokuza kukaJesu. Amadoda aseGalile asishumayeza, athi uJesu uyeza futhi. Nayo inkosi yasitshela, yebo, yayikhuluma nabafundi, kodwa ilizwi lakhe ngelethu. Lona lelo alikhuluma kubafundi lisebenza lakithi. UJesu wathi, "Ngizabuya, ngibuye nginithathe, ukuba lapho engikhona nibe khona nani." Mina ngiyafuna ukuba khona lapho inkosi ekhona. Na uyathanda, zwana kilizwi likamlimi, wenza okufaneleyo, wenza indingeko zakhona, Into yakuqala ukuphenduka ezonweni, uphenduke ezonweni, uphume emhlabeni, uphume totally, ungabuye utholakale futhi emhlabeni. Igama lenkosi malibongwe. Uchibuda muzvivi unobuda zviro kwazvo, usiye zvose nyika nezvinhu zvayo, Satani nemabasa ake ose erima, ufuratire zvose, uregedze, utendeukire kuna Mwari. Haleluya. Izulu lingabona ophendukayo liyasukuma, lima ngenyawo. Inkosi yasitshela ezwini layo ukuthi izulu lima ngenyawo, lezi ngilosi zima ngenyawo nxa isoni siphenduka. Kakhulu kangakanani, zihlobo zami, nxa umuntu sesindisiwe? Injabulo yakhona inganani nxa usindisiweyo bakithi ejabule, ethokoza elapha emhlabeni, esizwa ubunandi bokuthethelelwa izono? Ezulwini khona kuyabe kumnandi njani? There will be movement in heaven. Kudonswa ibhuku lokuphila, kuthiwa, "Bhala igama lakhe, sezelwe kutsha." Uyabona-ke, libhalwe encwadini yewundlu eyokuphila. Haleluya. Manje umuntu angazalwa kutsha, sesedlulela phambili, sesutshuna impande yesono, impande ka-Adamu sisuka kuye, sesiba ngumuntu osindisiweyo, ongcwelisiweyo, ophilela inkosi, selindele uMoya oyiNgcwele, uThixo wesithathu ebuthixweni. Sebuya kuMoya oNgcwele, amgcwalise, amembese, abhabhathizwe ngoMoya oyiNgcwele. Nxa esenjalo, selilunga lebandla likaKristu elingabonwayo. Amabandla abantu maningi, ama-building akhona siyawazi, amathempeli angikhona siyawazi, kodwa lele likaKristu. Elilamalungalo alotshiwe encwadini yokuphila alibonwa ngamehlo. Mzalwane othandekayo, lwisa ukuba lilunga lebandla leli elingabonwa ngamehlo. Amen. Liyathandeka ezulwini, limelelwe. So sikhuluma senze nje, ezulwini bamile kwama-preparation okulungiselela ukufika kwebandla ezulwini. Nxa esenziwa, izingilosi ziyamangala ngoba kaziyazi indaba yosindiso. Nxa ibandla lizafika, kuthiwa sizamangalisa izikhulu zasezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Sesifike khonale, haleluya! Oh, maKristu, kukhulu okusimeleleyo ebukhosini bukaMlimu. Asibambelelenini. Incwadi kaSambulo chapter 19, lapho esizwe khona sifundelwa ngelanga lango lesihlanu. Sambulo chapter 19, siqalisa ukufunda kuverse 7. Isambulo chapter 19 verse 7. Siyabonga, asijabule, sithokoze, simbonge, ngokuba umtshato wewundlu ufikile, umkalo uzilungisele, waphiwa ukuba embathe indwangu ikakampokwe enhle ekhazimulayo, ngokuba indwangu likakampokwe ingukulunga kwabangcwele. Nanka amazwi avele encwadini kaMlimu. Bandla likaMlimu, simenyiwe, simenyiwe emthimbeni, haleluya! Uthi umoya kaMlimu ekuseni, asijabule, sithokoze, simbonge, ngokuba umtshato wewundlu ufikile, umkalo uzilungisele, waphiwa ukuba embathe indwangu ikakampokwe enhle ekhazimulayo, ngokuba indwangu ikakampokwe ingukulunga kwabangcwele. Haleluya! Kule ndwangu eyikulunga kwabangcwele kuyamangalisa. Izenzo zomuntu ziveza imaterial. Uyakuzwa lokho? Izenzo zomuntu ziveza ilembu ngenkulumo yesiNdebele. Ibala elithi indwangu litsho ilembu, yisiZulu lesi. Nxa kuthiwa indwangu le, ilembu leli lenziwa yikulunga kwabangcwele. Amen. Wena ongcwele, lunga, phila impilo engcwele, zahlukanise nomhlaba, philela uThixo, yenza ukulunga sikhathi sonke. Nxa usenza ukulunga, mzalwane, ulungisa, kumbe ngithi upha abasezulwini imaterial yokulungiselela indwangu le enhle ekhazimulayo ikakampokwe. Uyabona ukuthi wena muntu ongcwele kuqakathekile ukuphilela inkosi, philela uJesu ebusuku nasemini kulona leli lizwe elibi, lona leli elilamabhawa labathakathi. Wena phambana lakho konke, ungakhuluma amanga, unganyeyi, ungatshontshi, ungathuki, kodwa phila impilo engcwele. Haleluya! The Spirit speaketh expressly, dear brethren. The church of God, we are told that we should bear the fruit of the Spirit, which is found in Galatians chapter 5 verse 22. The Bible says, "For the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law." Nansi izithelo, amen, zomuthi lotshalwe ngasemfuleni yamanzi. Wena ungazalwa kutsha, utshalwa ngasemfuleni yamanzi okuphila. Haleluya! Olungileyo ufana nomuthi otshalwe ngasemfuleni yamanzi okuphila, othela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. Izwi likaThixo lithi amahlamvu awo akayikubuna. Thela mzalwane, thela, lunga, thela, ungafani nomkhiwane lowana owathukwa nguJesu, waba nesimo sokuthi ungaba lemkhiwane kanti awula lutho. Zwana mzalwane, mana kahle lapha endaweni kaKristu lapha. Thatha iqiniso ukuthi impande zakho ziphuza amanzi emfuleni wokuphila. Thatha iqiniso ukuthi uhlatshwe, uhlanyelwe lapha emfuleni wokuphila lapha, unatha emthonjeni wamanzi okuphila. Amen. Thela mzalwane, haleluya, thela mzalwane, thela. UJesu uthi mina ngiyivini, lina liyigatsha lina. Amen. Wasesithi igatsha elingatheliyo kuthiwa liyaqunywa. Mzalwane, ungavumi ukuba ngongatheliyo namhla ekuseni. Cela umusa enkosini, Nkosi ngisize ngibe ngothelayo. Haleluya. Ngokuthela mzalwane uveza imaterial yokukulungisela indwangu kaKampokwe enhle ekhazimulayo. Indwangu kaKampokwe le iyikulunga kwabangcwele, yikho umoya kaMlimu uthi asijabule sithokoze. Lina abembethe ingubo le, jabulani lithokoze. Bandla, jabulani. Umoya kaMlimu otsho njalo, uthi asijabule sithokoze. Ya, sikhulume ngokuza kwenkosi sigcwele intokozo, sisithi woza Nkosi Jesu. Ya, siyafuneka emtshadweni, emtshadweni ungasiyo walapha emhlabeni, umtshado wewundlu ukhona emafini. Ngiyajabula ekuseni ukulimemezelela lapha, ngibe i-announcer yomtshado wewundlu ozayo. Igama lenkosi malibongwe. Kulo mtshado wewundlu, bandla likaMlimu, utshada nomakoti wakhe, umakoti ozelwe ligazi likaJesu, ugqoke indwangu enhle ekhazimulayo, indwangu emhlophe, ukulunga kwabangcwele. Akuzwe ukuthi kwenzakalani nxa usindiswa mzalwane. Isaiah chapter 61, gijima sifike khona. Haleluya. Oh, sengathi ongagqokanga namhla kagqoke madoda. Siyabonga. Ithuba likhona, isikhathi sisekhona. Isaiah chapter 61 verse 10. Amen. Ngojabula kakhulu ngoJehova, umphefumulo wami ujabule ngoThixo wami, ngokuba ungigqokisile ngezingubo zensindiso. Haleluya. Bandla likaMlimu, masithi amen khona lapha. Wena ozelwe kutsha, wothi amen. Ugqokile. Ngibona omama lapha abagijime, kuthiwa isikhathi sobufakazi, bakhulumile bathi ngase ngisiya esiguqweni, uJesu wangizala kutsha. Lelo langa uKristu ozalwa khona kutsha uyagqokiswa. Amen. Ugqokiswa ingubo yosindiso. Igama lenkosi malibongwe. Kuyamangalisa. Kutsho phela ukuthi bazalwane, ongasindiswanga kagqokanga phela, ulamarathantenya, udatshukele, ufana lejaha leliyana, indodana yelahleko. Waphenduka ujaha lwane edatshukelwe, emanikiniki, imali wayichithile, imfuyo eyichithile, konke kwakhe kwawe kuchithiwe, nempahla zazidabukile. Kodwa uyise embone njalo wathi, khiphani ingubo enhle, haleluya, nimambathise. Igama lenkosi malibongwe. Nxa sisindiswa bazalwane, siyembathiswa ingubo yosindiso. Haleluya. My brother, you are dressed. My sister, You are dressed in righteousness. Yes, my brother, you have a robe of righteousness. Hallelujah. Bazalwane, sigqokile ngokuzalwa kutsha ingubo yosindiso. Ake sifunde futhi uverse 10. Ngojabula kakhulu ngoJehova. Umphefumulo wami ujabule ngoThixo wami. Ngokuba ungigqokisile ngezingubo zensindiso. Ungisibekele, haleluya, ngengubo yokulunga. Njengomyeni ezihlobise ngezivunulo nanjengomlobokazi azihlobise ngamagugu akhe. Haleluya. Khangela ubuhle bomuntu nxa esindiswa. Omenyelwe emtshadweni wewundlu lo. Nxa esindiswa kuqalisa amalungiselelo. Nxa ezalwa kutsha uyageziswa first ligazi likaJesu. Limhlanze izono zakhe. Bazalwane, akhona amandla egazini likaJesu.